Hvidtfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Ullumikkut sisamanngornermi aprilip ulluisa 28-ani Kalaallit Nunaanni assammik arsarluni nunatsinni pissartanngorniunnermi bronzemedaljelissamut tamassi tikilluaritsi. Immaqa amerlanerit nalunngereeraluaraat kikkut ullumikkut bronzemedaljiullutik unammissanersut maannakkut tavilaassuagut tassaapput Nagdlunguaq maani Ilulissaneersoq kiisalu aamma Norsaq HC Aasianninngaanneersut ippassaq ippassaanilu unamminerit pissanganaqisut atoreersimallugit finalimut angutinngitsoorsimasut. Nagdlunguarmiut maannakkut taajoqqaassuakka Pilo Rasmussen målimi, Minik Rasmussen, Karl Rosbach, Jens Peter Carsten Rosbach, Lars Møller, Aqqalu Mathiassen, Niels Jørgen Jensen, Malik Kullager, Peter Frederik Dagi Olsen, Jørgen Wetterlein, Milan Olsen, Peter Frederik Olsen, Juulunguaq Wetterlein, kiisalu Bent Johnsen. Aqutsisoralugu Anders Kortsen. Maannakkut Norsaq HC-mi arsartut taajussuakka Marius Hansen Larsen, målimi Uli Jakobsen, Inujuk Ostermann Søholm, Aqqanuka Reimer, Nikolaj Andersen, Simon Thorleifsen, Abel Frederiksen, Peter Suersaq, Aqqalu Sandgren, Mads Henrik Jakobsen, Jen Olsen, Mikkel Ostermann, Paqqutsiannguaq Qujaukitsoq, Hector Lennart Sørensen, sungiusaasoralugu Tom Ostermann Søholm. Tassa ukua naapittareernikuupput aamma ullumikkulli naapinnissaat holdimi taakkunaniilluinnarpoq qanoq inernissaa tassa kingullerkkunni isigissagaanni taakku aallartilluartut immaqa Joona soorunami aasiit malunnarneroqqaassapput aallartinneq apeqqutaatinneqalaartarpoq. Tassa taamaalluinnarpoq uanni unammersuarneq eqqarsaatigissagaanni, malunnartorujussuarmik holdit sisamat, taakkua bronzemedaljiullutillu finalertussat imminnut assorsuaq unammisarput. Aamma naatsorsuutigikannersinnaassuarput uani unammineq taamatut ingerlanneqarumaartoq. Tamarmik arsartugissaaqqigamik kiisalu aamma uani paasinngilara Pilu arsartussaassanersoq. Arsartussooq. Aa, okay. Taamaakkuni unamminermut assorsuaq aalajangiisinnaasut tassaapput aamma målmandit kiisalu arsartuni qeqqani aqutsisuusartut. Aamma aalajangeeqataarujussuartarput minnerunngitsumillu aamma Nagdlunguami Lars Møller. Uani unammersuarnermi maannakkumut isertitaqarnerpaagallartoq. Aalajangiilluinnartooqataasinnaapput soorunalimi aamma Norsaq HC-miittut silataaniittut Inuujummi aqunneqartut aamma tamarmik takutitsilluartorujussuusarput. Uani arpattut soorlu Nagdlunguami målmandip Lars Møller kingullermik aallartikkami uanerpiaq uku unamminerani iluatsilluarnikuuvoq. Aammalu Nuummiunut. Ullumikkut taanna soorlu takoqqissanngipput kontranik. Qattaatilaarallarpara. Pissutissaqarpugami. Aap, ilumoorputit. Illuatungaani illit Norsaq qanoq aallartikkaangat maluginiarnikuuiuk tassa inuup eqqaavat? Soorunalimi arsarneq tamaat uanga isiginiarsarisarpara, assersuineq siullermik pikkoriffigisorujussuusarpaat aallartinnermi aamma angutit ingammik aallartikkaangamik sukkasuumik sakkortuumillu arsamik tigusinninniullutik aallartittarput. Taamaaseriarlutillu aamma Norsap ilisarnaatigilluarpaa sukkasuumik saassussineq iluatsinngikkaangat. Assammik arsarnerup maannakkutut ingerlatsisalerneq eqqarsaatigalugu. Isumaqatigiissutit atorlugit saassusseriartarneq taanna atorniarsarisarpaat. Nagdlunguup uani assersuilluartarnini Norsakkullu angivallaaratik inuttamikkut portussutsimikkut inissisimaneraat kingullermik aamma atorluarlugu unammigamik assersuinertik assersuut iluatsinnikuuaat. Taamaalioqqissinnaassagunillu aamma unamminermi aamma iluaqutigingaatsiarsinnaassuaq. Kisianni takussuarput. Jørgen Petersen iluatsinngikkaa. Inuujup tunniuteriakkani aamma iluatsinnagu anisippaat. Aamma imminnut unammereersimanermi kingorna imaassinnaavoq arlaatigut ilikkagaqarsimasut qanoq saassussissanerlutik, soorlu uani takusinnaagaluarput, takusinnaaleraluaripput Bent Johnsen kiisalu aamma Lars Møller soorlu arsamik tiguseqqusaanngippatsittut isikkoqarlutik maannakkut forsvartileraluarput. Nagdlunguami iseqqaarput Peter Rasmussen, Minik Rasmussen, Niels Jørgen Jensen, Milan Olsen, Jørgen Berthelin, Bent Johnsen, ja. Mikkel. Mikkel. Taarujussuarma. Peter Rasmussen. Nagdlunguup unamminermi iluaqutigilluartagaa aallartilluarpoq. Aap, ukua arsartut isersimaqqaartut taajukkatit soorlu maannakkut Bent Johnsen isertitseqqaartuusoq. Taakkua unammersuarnerit aallartimmatali isersimaqqaartartut. Suu. Aamma Norsaq HC-mi taamaappoq. Norsaq HC-mi Aqqalu Sandgreen, Mikkel Ostermann, Inuujuk Ostermann Søholm, Aqqalu Karaima, Peter Suersaq kiisalu titarnermiittoq Simon Thorleifsen, målimilu Marius Hansen Larsen isersimaqqaartittuaannarpaat aamma maannakkut taamaaliorput. Assersuarneqarput. Naamik. Tassa oqaatigereerikkattut maannakkut Nagdlunguup assersuinini talingalluarluni iluatsippaa. Niels Jørgen Jensen, Jørgen Wetterlein, Niels Jørgen Jensen, Bent Jensenilu avataani arsamik ingerlartitsisut maannakkut isiginnaalaariartigit. Tassa aallartikkaangamik malunnartarput suminngaanniit tassa Larsimiit isuanut Jens Peter naamik, Minik Minik Rasmussen. Bentip sinnerutaa. Inuujuk uinnarlugu. Mikkel Ostermann sukkasuumik. Saassussineq aamma iluatsippaa, tassa arsarneq sukkasoorujussuarmik aallartittarpoq. Nuannerluinnartarporlu aamma taamannak. Mikkeli. Arsarneq arsaattunik isiginnaarluni. Dommerippullu Sivan Frederiksen aammalu Malik Mikaelsen. Mikaelsen. Lars Møller, Bent Johnsen, Milan Olsen. Milan timmilluarneqarpoq Mikkelimik. Isiginnaartarfik maannakkut ulikkaavilluni ulikkaaqqavoq, Ilulissani timersortarfissuaq kiattorujussuuvoq. Lars Møller. Mianersoqqussummik nittaavigineqartussanngorpoq. Straffe. Aa, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Isertitseriassaarlu Bentsi. Tassalu iluatsippaa. Nagdlunguaq marloriartikkani. Norsaq HC saassussivoq massakkut. Inuujuk. Bum. Mianersoqqussummik una Simon Thorleifsen mianersoqqunnisittoq imaluunniit Aqqanuk Reimer ila. Maannakkut Norsaq HC Aqqanuk Reimer Mikkel Ostermann. Mianersoqqummi summit tunniunneqarpoq Minik Rasmussen. Mikkel Ostermann takutitsilluarluni aasiit aallartippoq. Jørgen Vesterland isertinneqarsimavoq. Tassa aallaqqaammulli. Aap. Uaniuna takunngitsoorpara. Iserami. Aap. Tassa taakkua unammisut unammersuarneq aallartimmalli isersimaqqaartinneqartuaannarnikuupput. Bent Johnsen Nagdlunguup isertitaasa pingajussaat, nammineq taama isertitaasa pingajussaat maannakkut isertillugu. Nagdlunguaq pingasoraartippaa Niels Jørgen Jensen, Bent Johnsen. Lars Møller. Målmandip Marius Hansen Larsenip. Ullumikkut Larsi pisarnermisut. Immaqami kaarpip ingerlanerani aaqqikkumaarpaa aallartinnermini suli iluatsittutut. Suu, minutsit arfineq-marlunngoriartortut ingerlanerini suli aatsaat kaarpip aallartittoq takujumaarparput. Suu. Uani eqqaatarsinnaavara immaqa aamma arpariarnini iluatsippiarnagu ungasissamut sivisuumik pissinnginnami målmandimut atuaruminartorujussuuvoq. Pissilluarsimatilluni Lars. Milan Aavaasili isertilluartarpaa. Tunneqarpoq tunuani. Milan Olsen. Mikkel. Aqqalu Mikkel. Anujuk Aqqanuka. Maannakkut Norsaq HC Aasianneersut pisarnertik malillugu putunik ammaaniarsaripput. Aqqalu Mikkeli Aqqanuka. Titarnerup killiani aportaasimammat massakkut Nagdlunguaq saassussinissamut piareersarpoq. Naatsorsuutigipajaariikkatsitut aamma arsarneq naligiiffiusumik aallartippoq. Taamaappoq. Taamaattumik suli tamarmi ammalluinnarpoq. Lars Møller. Lars. Pakatsilaarpit? Tassa isikku pakatserpasi. Kisiannili maannakkut Nagdlunguup assorsuininni iluatsilluaqqavaa. Suu. Mikkelip sukkasuumik saassussinermi pulariallaqqissusaasa massakkut. Nukippassuit aamma atoreernikuugamikkit tamarmik tupinnanngillat. Uani Mikkel. Unammersuarnermi. Ostermann, Inuujuk. Iluatsitsinngitsoorput. Bent Johnsen, Lars Møller, Niels Jørgen Jensen, Milan Olsen stregimi, Jørgen Wetterlein kiisalu Minik Rasmussen. Isuani marluliaqataalu Pilu Rasmussen maannakkut Nagdlunguami arsartinneqartut saassussipput Lars Møller, Niels Jørgen Jensen. Benti. Lars Møller. Lars Møller suli iluatsinngilaa. Inuujup. Assammi arsallaqqissutsinik takutittaqattaangaatsiarpaa assorsuaq, uani unammisaqattaarnermi. Simon Thorleifsen aamma chancerujuk atorluanngitsoorpaa. Tassa Inuujup assorsuaq uani unammisaqattaarnermi takutitsilluarnerpaanut ilaasutut uanga nalilerusuppara. Maannakkut Nagdlunguami Lars Møller paarlanneqarpoq isertinneqarluni Jens Peter Kleist Rosbach. Bent Johnsen aportaasutut. Aportaavoq. Sukkasuumik Norsaq HC saassussisoq maannakkut isertitsivoq Aqqalu. Sandgreen. Tassa uani nalinginnermi aamma imminut ataqatigiinnissaq. Straffe. Ikioqatigiilluni isumaqatigiinnissaq aallartinnermi pisariaqarpoq. Aap. Kisianni tigummineqarsimammat Milaanni. Straffe. Bent Johnsen. Nassiunngooq isertitaasa sisamassaat, unamminerlu aamma isertitaasa sisamassaat isertippaa. Ippassaq aamma takusatsitupajaaq, Bent Johnsen taama sukataartigaa. Unamminerup immikkoortuata siullermi minutsit 19 missaat qaangiuttut Bent oqarpoq. Ilaanni sukataarnerulartariaqasattut nammineq qasulerami. Uani unamminermi taanna peqqissanngippat aamma arlaatigut immaqa saassussinermi arlaatigut systemit allanngortilaarlugu iliuusertariaqassaapput. Maluginiakkakkat malillugit Nagdlunguaminngaanneersoq Niels Jørgen Jensen qeqqani aqutsisuusoq isertitseriarpiarneq ajorpoq. Dommerip taliani qullarpaa. Isertitseriarpiarneq ajorpoq maannakkut. Målertuaannaasannikkuugaluarami. Aamma taanna immaqaana Lars Møllerimik taakkua pissangalaarsimasut Peter Suersaap aamma qularnaalluartumik måleriarnini amerlasoorpassuit isertittaraluaramigit. Immaqaluunniit måleriallatuarnini tamangajaasa. Suu. Timitalerluni ilumut pularusunngilaq. Uanga aamma uani unammisaqattaarnermi Milan Olsen titarnerup killingani takutitsilluartoq oqaatigisinnaavara unammisaqattaarnermi Nagdlunguaq GM-i aallartimmagu, ataataa Peter Frederik Olsen aallarteqqaarnikuugaluarpoq kisianni taanna iluatsippianngimmat. Bent Johnsen isertitami tallimassaaq Milanip ataatsimut taarseramiuk taarserluavinnikuuaa. Mikkel Ostermann, Inuit Ostermann Søholm, Aqqaluka. Aportaavoq. Tassa Milan GOG-mi inuusuttuni aamma arsartartunngoriartussaavoq. Taannalu iluaqutigissajunnarsaqaa. Maannakkut minutsit 12 sekundillu 43 ingerlareersut Nagdlunguaq målinik marlunnik siuaqqavoq. Mianersoqqussummik Mikkeli nittaamiunneqarpoq. Mikkel Ostermann. John Vetterlein tigummiarneqarami assut. Inuppassuit maani timersortarfimmi isiginnaarput allaat ilarsiumatit killinganni korfarput. Nunaqqatiminni tunniunnersulaaraa. Illersuiartarput. Norsaq HC arsamik tigusivoq. Torralluinnartumik Mikkelip Aqqalup periarfissikkaluarpaa. Titarnerlu tummarneqaqqusaanngitsoq. Tummartooramiuk. Niels Jørgen Jensen, Jørgen Vetterlein, Niels Jørgen Jensen, Bent Johnsen, Anni Kikki. Nå. Aamma Norsaq HC-p uani assersuinertik iluatsilluaqqagaluarlugu Milanip stregitut piginnaaneqarluarnerata straffemik tunillattaarpaat. Nagdlunguaq. Uanili Benti atuarluarneqarpoq. Marius Hansen Larsen. Annaappaa. Takussuarput arsartuni qasuersaartitsisinnaanissaq. Unammisut arlaasa atulaassaneraat, sulimi minutsit taamaaruteqanngilaq. Minutsit 14 ingerlareersut. Unamminerup siulliup immikkoortuata affaa ingerlanneqalerpoq. Kileqanngiusattuminngaanniit. Nummer 11. Mads Henrik Jakobsen isertitsivoq. Jørgen Wetterlein. Inuit nilliatilaavissorpai maani illersuiartortut. Niels Jørgen Nielsen assorsuaq ilinniartoqarami. Måleriartanngikkaluarluni. Arsamik ingerlatsillarpinnini uani takutippaa taamaasilluni. Nummer Rasmussen. Anisitaasoq, Norsami tigummisaasimasutut. Aqqalu. Aap. Tassa uani immikkut eqqaasariaqartarput, qeqqani tunioraasartuusut. Aamma taakkua måleriaqattaanngikkaluarlutik. Arsartumik målinut, målip tungaanut iseriarnissaanut periarfissarsiuussilluartarmata. Uanili soorlu Niels Jørgen Jensenip taamatut takutitsinera kusanarluinnarpoq. Norsami Mikili massakkut qeqqanut inissisimavoq. Agguaasutut Inuujup Mikili. Utertittugu Inuujup tassa isikkaminik attallatsiarpaa. Mikili. Mikili. Maasinnaasoq saassusseqqilerunik Norsaq HC-p sungiusaasuata allagartannguaq qorsoqquluttoq timeoutimik atorneqartartoq. Dommerit aqutsisuuffigisaannut tunniukkaa. Miniup tamatumuunakkut tassani. Immaqa. Nateq allarterneqaqqaalaartariaqassooq. Suli tigunngikkaa illuatungaanut nalilerneqarami. Niels Jørgen Jensen, Jørgen Wetterlein, Bent Johnsen, niungittoq, Jørgen Wetterlein. Iluatsippiarnaguli. Målini pingasuni kinguaqqanertik sungiusaasup Tom. Naamik. Ostermann Søholm atorfissaqartissimanngikkallarpaa. Suu. Sekundit mamaq. Maannakkut Norsaq HC Mikkel Inuujuk. Aqqanuka Mikkel Inuujuk. Torralluinnartumik mikigaluarluni mikeriasaallaqqissutsinik atorluarlugu maannakkut isertitsivoq. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu. Akuttupput taama mikitigisunngooq taama sakkortutigisut takusaratsigit. Taamaalluinnarpoq. Assorsuaq Norsaq HC-mut pingaaruteqarnerpaatut inissisimavoq uani unammisaqattaarnermi. Suu. 2016-ip ingerlanneqarnerani. Milan Olsen. Stregimi assut tunilluarneqartarnini atorluartarpaa straffilioqattaarluni målikarujussuanngikkaluarluni. Bent Johnsen. Nukippassuit atornikuuaat ippassaq aamma Nagdlunguup. Aammami Norsaq HC. Suu, Nuummut tamarmik. Unamminermini assorsuaq akersuukkamik. Isiginnaartuni nuannisartitsivissarput. Aqqanuka assorsuaq maannakkut assersuisuinini iluatsisimaarpaa. Tassa uani maluginiarusunnarpoq aamma avataani pissilluni måleriarnerit takussaarpiannginnamik. Arsartuni tamani, pulaniarsaaqqaarluni. Milan Olsen nammineq kisimiiniarpoq. Aammalumi iluatsillugu. Oqaatigereerama malillugu soorlu uku arsartut hopskuiortoqarpiartutut arsanngillat. Soorlu aatsaannguaq takugatta kisianni arsartunik mikinersaasoq hopskuiorpoq kisimi. Norsaq HC. Ostermann. Qanormita. Team timeout. Ilaminut oqaasissaqarpa? Itsi, piareeqqagit, saassussinermi isertassuutit, forsvarimi anisassuutit, inuuisertassuutit forsvarimi. Hej, forsvarimi siullermik marluk sassartissuugut. 4-2. Ja, Aqqanulu Inuujullu. Ha? Qeqqanu bakkilu. Ja, Kikki qasugami. Hej. Sinneri talilluta, kisitsilluta, overgangertoqarpat illuartarluta. Ja. Saassussinermi sivittulaarsiuk. Ja. Sassarinngikkutta takannoq. Tom Ostermann Søholmip malugisimagunarpaa, Inuujuup angribimi qasukkalaalersimanera taamaattumik immaqa qasuersaalaarnissaanut maannakkut periarfissillugu. Hector Lennert Sørensen qeqqani aqutsisutut inissippaa. Taamaasilluni immaqa unamminerup naajartuarnissaanut aamma Inuujuup nukissanik sipaaruteqalaarsinnaanera periarfissikkusullugu. Massakkut Norsaq HC saassussivoq. Mikili. Victori. Mikili. Alu. Naamik, Mikili iluatsinngikkaa. Nagdlunguup assersuisuni. Miniu. Assersuisuni assersuaq iluatseqqavaa. Minik Rasmussen. Assersuaq sukkavoq. Marlugiaqatini kangilluataavippaa. Victor Lennert Sørensen, Mikkel Ostermann, Aqqalu Sandgreen kiisalu Mads Henrik Jakobsen. Victor, Aqqalu Reimmerilu maannakkut. Mikili. Saassussipput Simon Thorleifsen titarnerup killianittuliullugu. Mikili. Misileraavittaraluarpoq. Aappassaaq. Mikili. Aammalu tassa Minik. Atorluarneqalerpoq. Isertitami pingajussaat maannakkut isertippaa. Miteq aallartinneqarallarpoq. Tassa uani takoqqipparput Pilu Rasmussenip aamma arsartutut qanoq pingaaruteqartiginera Nagdlunguami. Aallariallaqqitsiginera aamma atuallaqqikkamik. Illuatungaani. Siuliini Lars Møller illuatungaaniittoq takusaratsigu massakkut. Talerpiata tungaani. Norsaq HC, Victor Lennert Sørensen, Mikkel Ostermann, Aqqanuka Reimer, maannakkut saassussipput. Iluatsillugulu. Iluatsillugulu tassa. Ujartungaa taanna kiisami iluatsippoq sivikittarlunilu. Maannakkut Karl Rosbach Bent Johnsenimut paarlillugu inissinneqarpoq. Jørgen Wetterlein. Iluatsittumik saassussivoq. Illersuisimammat dommerip aappaa tamaliup arajutsisimanngilaa Mali Mikaelsen. Lars Møller aamma isertitseqqinneqarsimasoq maannakkut strafferluni isertitseriassaaq. Aallarluatiginiassagaa. Isertissappagu Nagdlunguaq målinik tallimanik siuassooq. Aamma isertinnagu ullumikkut Larsip ullorinngivippaa. Immaqaana finalerusukkaluarsimasoq. Hector Lennert Sørensen. Nitsiorut ilaanni qiviarlugit. bænkimiittoqarmagaanni strafferusularsimagaluarpoq. Aap. Victor Lennart Sørensen, Aqqanuka Reimer, Mikkel Ostermann. Sungiusaasumik oqaasia utaqqillugit sivisuumik saassussinissartik aallartippaat. Assorsuaq taamannak arsamik ingerlatsillaqqittarput, Norsaq HC-kkut sungiusarluarsimapput. Simon Thorleifsen. Taamannak arsamik tunioraalluarneq atorlugu. Tigummineqarpoq. Norsaq HC-kkut tunioraalluarneq atorlugu arsarnermik kusanartumik takutitsisarput saassussinermik. Maannakkut immikkut paarineqarput Karl Rosbach kiisalu Niels Jørgen Jensen. Ippassaq taamatut GSS aallartipajaarami Nagdlunguaq ajornartorsiortilernikuuaa, takussuarpullu uani Norsaq HC-p taamatut inuit marluk siuartillugit assersuinini iluatsissinnaassaneraa. Taamaasillunilu Nagdlunguamut målini pingasuni siuaqqasumut angummanniarnissi immaqa aamma periarfissaalluarsinnaavoq. Qaangalluinnarpoq tassa Hector Emil. Hector Pikili. Hector Lennart Sørensen. Niels Jørgen Jensenip takunnilluarnera. Uani aamma takoqqipparput. Nateq aallartinneqalaarallissaaq. Jørgen Wetterlein massakkut aamma qasuersaartillugu Peter Frederik Olsen isertinneqarpoq. Pisariaqarpoq, uani unamminermi aqutsisuusup aalajangernera nukinnik sipaarfittut atuiffiulluni maannakkut Nagdlunguup arsartumik qasuersaartitsinera imaassinnaavoq unamminerup. Qasuersaartitsinera. Suu. Tamarmik sungiusaasut eqqarsarluarput uani naggataanut atortuarniarunaramik taanna aamma illuatungaani aamma malugaarput. Suu. Norsami Nagdlunguamiu. Peter Frederik Olsen, Karl Rosbach, Niels Jørgen Jensen, Peter Frederik Olsen. Titarnerup killinganut angisoorujussuusumut iluatsikkaluarpaa, pavungangaatsiamik iloriukkaluaraa Milanip akorpaa. Karl Rosbach. Peter Frederik. Isuanut. Isuanut. Minik Rasmussen. Isertitami sisamassaat. Tassa utaqqisinnaassuseqarnikkut tamanna maannakkut imminut akilerpoq. Måli iluatsilluinnarpaat. Norsaq saassussivoq Mikili. Victor. Victor Lennart Sørensen, Mikkel Ostermann, Aqqanuka Reimer. Victor, Aqqanuka. Assorsuaq, assorsuaq iluatsippoq. Suu, atuarsuataavippa. Målmandillu aamma kusanarluinnarpoq. Marius Hansen Larsen. Maannakkut Minik annaappaa. Karl Rosbach. Niels Jørgen Jensen, Lars. Kiisami. Lars Møller. Lars Møller. Tassa. Aallarpoq. Tassa aallarpoq. Måli taaneqarsimasumik nikingassutaasut maannakkut tallimaapput. Mikkel Ostermann Søholm maannakkut isertinneqarpoq. Uani uku arsartut mumippata, muminnerini angutit Mikkel Ostermann qasuersaartinneqarluarsimanagu. Inuuju, Inuuju. Aa, Inuuju. Aja. Pikkusunniakasserlugu kusaqattaarpoq. Uani eqqaaleraluagara tassa angutit nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata ikiortaat. Maannakkut muminnermi apersorneqarumaarpoq. Peter Frederik Olsen. Aamma taanna iserluataavissorpoq Peter Frederik Olsen. Inuusuttoq. Minik soorlu anniartoq. Minik aamma anivoq. Peter Frederik iserpoq. Peter Frederik Olsen maannakkut strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aammalumi iluatsillugu Peter Frederik Olsenip. Kikkunngikkuma uani unammersuarnermi isertitaa siulleq. Maannakkut aamma isertinneqarpoq. Mikkel Ostermann Søholm. Mikkel. Ukukua atii paarlaattajorakka. Suu. Inuujullu Mikkelilu. Inuujuk Mikkeli Aqqanuka. Assorsuaq aallartilluarpoq. Tassani pulasarnini iluatsittaqattaarpaa tulleriinnik. Arpaffini aqqereerlugu taanna aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Suu. Silataani arsartuussagaanni. Taassuma inuusuttunnguup assammi arsarnerup, tassalu assammi arsartariaaseq assigiinngitsorpassuartigut pikkoriffigaa ilinniarluarsimavai. Milan Olsenip uani aamma nallunnguamik qanoq pingaaruteqartigisumik inissisimanini takuteqqippaa. Tassa timini illuani illuanut atorsinnaagamigit arsaq paareqqaalaarlugu sivittalaamik forsvari nassatarisaramiuk dommerit aalajangiisussanngortillugit. Peter Frederik Olsen. Milanip ataatani. Tassa. Målmandi aamma arsarluartarami. Marius Hansen Larsen. Aasiaat. Målimi nikingassutaasut tallimanngungajalluinnarput. Minutsit marluinnartut maannakkut Norsaq HC periarfissarsiulerpoq. Nuuk Aqqanuka, Mikkeli, Inuujuk. Isuanilu Peter Suersaq iserteqqinneqarsimasoq, Aqqalu aamma saamiata tungaaniippoq. Titarnerup killingani Simon Thorleifsen. Piluk. Qanoq. Assa. Sakkortulluinnartumik arsarneq aamma takusinnaavarput kisiannili. Assa. Oqaaseqarata arsarnerup pikkunassusaa isiginnaarparput. Aqqanuka Reimer. Isertitaa siulleq. Arsarneq taamaalillaraangat isiginnaartuulluni nuannertorujussuanngortarpoq. Maannakkut Nagdlunguup arsartui marluk tikissimassallugit Norsaq HC-p aalajangersimavaa. Lars Møller. Milan Olsen. Milan Olsen assorsuaq arsarluarpoq. Immaqa maannakkut. Namminaaluun. Immikkoortumi siullermi Milan Olsen uanga toqqarusussinnaavara arsarluarnerpaatut. Aamma assersuinermi iluaqutaaqigami. Norsaq HC målmandiata ilani. Niels Jørgensenip massakkut tassa. Straffertut sisamassaat Nagdlunguami. Aamma iluatsinngilaq. Marius Hansen Larsen. Tassa taanna. Assorsuaq nuannaartitsisajorpoq. Aamma ilissi immaqa Aasianni isiginnaartut. Assorsuaq nuannaararsi. Suu. Illersuisut Aasiammiut. Mariusipajuk torrak. Peter Frederik Olsen. Aammalu. Naa, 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 pisariaqarpallaanngikkunaraluarpoq taanna. Assorsuaq Marius Hansen Larsen arsarluarpoq. Suu. Aqqaluka Reimer. Mikkel Ostermann, Inuujuk Ostermann Søholm maannakkut. Muminnerminni målinik ingerlasutaasut marluinnanngortissinnaavaat. Sekundit tallimaannanngorput. Unamminerup immikkoortua siulleq naammassineqarpoq, unammineq nuannersoq. Suu, assorsuaq. Arsartut tamarmik sukataarfiat. Norsaq HC Aasianneersut kiisalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq bronzennannuunnerat. Piareeriarutta Kattorna, angutit nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat apersorneqalaassooq. Illuiniartigalugu ila. Signatin Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.